Iwaya khona ndiyilindele njengaphandle kokuxokiselwa nguPremier. Uzawuthetha kwalaa nto iyi-1 wayeyithethile kulaa nyaka wayesenza kwayisona koondintsha zawuza nayo yawo. Yena qha uPremier ebenophuma hamba abheke koomaTranskei umthatha yawo. Kuneelali phaa ezidinga ukwenzelwa ibhlorho, abantu bawela imifula ngeembombosi, abantwana baye ezikolweni xa kunethayo. So uPremier benohamba kayolungisa ezaa ndawo yawo, ayekube nje exokisela abantu sithina koondintsha zawuza nayo. Wawuphinda kwalaa nto inye wayethethile yawo, kusixokisela qha. Apha into sisokola imisebenzi, asiphangeli. Izithuba ezivelayo zemisebenzi zisetyenzwa ngabantu abayi-1. Ukuba kuthiwa yintshentula, kutshentula abantu bekulaa nyaka nakulowa, akutshintshwa skim. Usogqiba imisebenzi yasendleleni yokutshayela iba ngabantu bebesebenzile bayi-1, asithathwa. Phila ngothengisa, ndilapha eLabour ndiyathengisa ngoku, ndithengisa izikonsi, ndikhulisa abantwana. Ndaqala kwiFedkuku ndikhulisa abantwana. Bapasa grade 12 badinga imisebenzi, bahleli grade 12 babo badinga imisebenzi abantwana. Ndibakhulisa ngeFedkuku, ndilapha eEast London ngoku. Mna kwiSOPA ndilindele into yoba uNkulumbuso xa esenza isipitshi sakhe usenza ekhe wahlala phantsi wasi-analyza, then ndilindele into yoba ke ngoku kwiinto ezifana nemisebenzi ulutsha lase-Eastern Cape aluphangeli tu. Yenye into anoyithi ayichaphazele. Kwakhona izinto phandle apha zixhumile, rates, everything akho nto engaxhumanga, and iyasibetha ke ngoku loo nto leyo. So ingasi ke ngoku uPremier zizinto endizilindeleyo ukuthi angazichaphazela, because ine-economy kakhulu yeyona esibetha kakhulu. As a result akululanga tu. Ndinethemba kuPremier into yoba uyawuthi kwintetho yakhe achaphazele iinto ezininzi ezidla umzi ezimalunga sendizibizile. Izinto endiqondayo mna unokhangenelele kuzo kakhulu uPremier lo. La eQonce kugcwele amaphara kakhulu, and abantwana batshaya ecankwezikolo apho kufunda khona abantwana bethu, abantwana abancinci. And kukho aba bantu bangaphandle bathengisa eziyobisi. So ndizama ukuthi ke abantwana bethu sibakhuphe ezilokishini sibafake etown, sithi sibasikisa imfundo ebhetere. Kodwa uthola ukuthi le drug ingena apha ezikolweni. Andisathethi ke ngendaba yengqesho ke, hayi ke shem, nabo nyana bethu apha kwaShoprite bepusha izitroli, abanye balala apha ezipakini. Kunzima man, uPremier makakajonge kudala mina kuthiwa youth development. From kwakuphatha uMandela, kwaphatha uMbeki, kwaphatha uZuma, kwakuphethe bani ngoku uRamaphosa, kusacula iculo eliyi-1. Yintoni la madoda angakwazi ukwenza ulwehluko? Yinto libohlulayo. Bagcwele eParlamente pha, batyhalizise ezikhulu kodwa akho nto yenzekayo. Yintoni ingxaki yawo la madoda? Nantso xa ndinantsikayo mna, andizuthetha ke ngezinto zeegranti ke nezinye izinto ke, qha into endinjengayo i-crime nezinye i-development ke ezinye. Makhe balungise i-youth yethu le, abantwana bethu liyatshabalala ilizwe lethu zezi drugs. Nantsi i-concern yam kuba sina-future ngaphandle kwabantwana. Because uba nazi ii-drugs, nabo abantwana belele ezipakini, nani baninywana isehla nabo ngapha kwaShoprite, nafika behleli pha betshaya. Abanye basuka kwezi modern schools zentwana. Xa ndibuze i-history yazo kuthiwa befunda kwezi private schools zilapha bebhatalela imali ezinkulu, kodwa batshaya inyawuphe ngoku.